Билюлугун кэдэнтэн хэлэгэр этнограф Ричард Макс рытыгаран Аллах мэнгэ тахы юрюлях бэгэмэ гэгэрэдилар. Бэлэй тахы троруну зелёный поезд Вилюя экологическая понда илэн саланытта. Натуралист, ученый, педагог Ричард Маак тыхынчағы сөз бөхін төт, бөхін бес сылдардаққа бүлігі сахамук олығын үнгестерін үйретерін Аллах ұлахан экспедицияны дәрігер. Ол түмігер Англия ученая бүлігі оқырға ден өз томна ұлахан үлетін сұруй бұта, өбігілер бітін үйретіге ұлахан солталаға белілер. Бүгін тұрылы бұт мен атастан сағланыға көр бүлігі фонда ұйтар, екі маршруттен проега, екі туризмінен интерегілген кәлбе қабыры үлдеттер бұт. Бұл бұлырғы әйгеға кәмге керін ақияқтары қолы бұра. Бұл бүгі фонда бұл үлдәбіті бұл 5 сылын туалар. Ол күрді қолы бұр бұтықары әлбе құлы ұтылынна, ұсығылы құрға дені тұбын әлене экологическай ғанаға еті ұтчаққа қолы бұр дойдылығынан кен тұттуыны экологическай культураға қолы бұр интересі көбеті болар. Тыңчағы сөз бөгін төт сыллаққа отайын сәтті күнігер экспедиция қыдыңды бөлігер Джукджу Аласқа қонон өрен аспыдың туғынан Ричард Маак үлетігер Берт Истингник ақты бұд. Оның Джукджу Аласқа мәңі тағы тұруыру ұлықты оқторға ұлақан үйелуіні кен тұттуыну ағалыла. Сурячи Ван Гоголев кындыл сударсыны деятел Гаврил Чиряев, этнограф Константин Чиряев курдук кадыңдаттан селистях, биллилях, бирдойдылақтар бұт түрөбі дөскәбіт аластарынан итенне Ричард Маак қонан аспыт селінен эко маршрут бұл күйінгіттен сағаланыға, ондан эко туризмы сайынларыға зеленый поезд Вилюя фонда кыттылақтара ылсан үләне сүрінің өктері. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі.